Mister Lungcgay Kamei, Christmas ngai tuang bampi rui, Phuamling tuang kapi swmei, Pou Kaguigay Panmei, Pastor, Guinangluang Baptist Church, baanv khou tiilou dat tuang the. Kakum kaganv kaguay tuang Kaipouc, Poubauhmei nang ta kanganv mana thuanc ku the. Tingkum chingnei bu hu khou tei maansei na khang nang rui na, maansei lun swna na, nang tuang guangc bam pang chakhiu tei ganlou nana, aniu ti thuap paloumei tuang tingmik tei aniu guay ningtow twna, ni tuang Guinangluang Baptist Church tei tingkum riksnai na sakiu bu hei nang zat santow lana nang ta kalumtow the twna aniu guay neilana, ni tuang ranv bang khou hei aniu guay nang ta buan lana, nang ta kalum lana, nang zat khou aniu giu ganv mana, aniu guay khang lungcgay kadanmei tuang makna, ni tuang bam hei aniu nang la sa suan chamlou the, nang zat khou huayney chamlou the, nang la gaymei ni kingtowlou the, kumna ni tuang lang thu sei thu luailou the, Kaipouc nang ta thuanc ku the. Kumna ni tuang lang luailou dat bam sini, Pu Ravguangc ni tuang church khou bammei thiam thau, hei chumei kaguay the, Ravguangc nang baanc silou tuang the. Nang rui na aniu guay khang kakum kaganv hei tiilouna bam khwan ni the. Zi rap makmei tuang, aniu guay khou mangchang panuh nimei tuang, simei tuang thiamra guay na hei galou. Hei ganv suang gayranmei tuang kakum ganv nang rui na nuhlou dat pi ganv khou aniu guay guang kariu dana nang ta thuanc ku dan cham khang pu le nang rui na meic guay na the galou tei khang nang baanc pa dai silou tuang the. Poubauhmei ta thu ni tuang lang luaina aniu guay ta pat dat sini, Pu Ravguangc tuang nzianmei tuang baanc bang khou aniu guay the giu ganvna ti kalum gualou. Hei guay hei aniu ta kaganv kathuicna khou kadatlouna bammei Christmas tuang Kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou suaihiam nei tuang the. Amen.